Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera untuk kita semua. Shalom, Om Swastiastu. Perkenalkan, nama saya Ida Ayu Putu Utami, kelas E, NIM 202106000744, jurusan D4 Kebidanan, Universitas Kediri. Pada video hari ini saya akan mempraktekkan pijat bayi sakit, yaitu pijat kembung, pijat batuk pilek, pijat tuina. Yang pertama, basahi tangan menggunakan minyak. Titik LU11, yaitu tekuk sedikit ibu jari, gosok tepi ibu jari bagian luar dari ujung ibu jari, tekuk sedikit ibu jari, kemudian gosok 1, 2, 3. Pijitan ini dilakukan 100-500 kali. Tujuannya untuk membantu memperkuat proses pencernaan. Kemudian titik yang kedua, titik LU10, yaitu pijat pada pangkal ibu jari di bagian daging yang paling tebal secara memutar. Ini ya. Pijatan ini dilakukan 100-500 kali. Tujuannya itu untuk melancarkan sistem kardiovaskuler. Kemudian yang ketiga, titik HT8, HT9, dan PT9, yaitu gosok telapak tangan secara memutar mengitari bagian tepinya. Jadi seperti ini ya. 1, 2, 3. Pijatan ini dilakukan 100-300 kali. Kemudian yang keempat, titik X UE10, yaitu pijat melingkar pada sendi ruas kedua sampai ketiga dari ujung jari. Tujuannya untuk menguatkan limfa, mengelola nafsu makan, memperkuat penyerapan nutrisi. Kemudian yang kelima, bagian perut. Basahi tangan menggunakan minyak. Bagian perut, pijat lembut secara melingkar searah jarum jam. Kemudian yang kedua, pijat pada titik CV14 atau bagian bawah tulang rusuk dengan ibu jari ke arah luar. Jadi seperti ini ya. Pijatan ini dilakukan 100-500 kali. 1, 2, 3. Kemudian titik ST36, yaitu titik pijat berada pada 4 jari di bawah patella lutut. Kemudian titik ST36, yaitu titik pijat berada pada 4 jari di bawah patella lutut dan 1 jari ke arah lateral. Jadi di sini ya teman-teman ya. Kemudian pijat dengan tekanan lembut dengan pengulangan 50-100 kali. Yang ke-8 yaitu titik SU belakang, pemijatan pada punggung. Yang pertama itu diawali dengan eksplorasi dari atas ke bawah 3-5 kali. 1, 2, 3, 4, 5. Kemudian dilanjutkan dengan pemijatan lembut pada punggung dari bawah ke atas 3-5 kali. 1,
seperti mencubit secara lembut dari bawah ke atas dengan pengulangan 3-5 kali. Jadi seperti ini ya teman-teman. Yaitu letakkan bayi di kasur dengan posisi tidur terlentang. Kemudian angkat kedua kaki dan gerakan seperti sedang mengendarai sepeda. Kemudian gerakan kedua yaitu pijat perut bayi secara perlahan dengan searah jarum jam. Kemudian gerakan berikutnya, letakkan satu tangan di bawah tulang rusuk bayi dengan posisi kelingking di bawah dan telapak tangan menghadap kaki bayi. Seperti ini ya teman-teman. Kemudian gerakan selanjutnya, kedua lutut bayi diangkat ke arah perutnya. Lakukan dengan lembut. Kemudian buatlah pola lingkaran searah jarum jam. Kemudian gerakan I love you. Pegang pinggang bayi dengan posisi kedua ibu jari di atas perut bayi. Kemudian tarik ibu jari ke sisi perutnya secara bersamaan. Seperti ini ya teman-teman. 1, 2, 3. Kemudian mengusap-usap punggung dengan meletakkan bayi di atas kedua paha Anda dengan posisi perut menghadap ke bawah atau terlungkup. Baiklah, kita akan memulai pemijatan pada daerah kaki karena bagian ini merupakan bagian terbaik untuk memulai pijatan. Pertama, ambil minyak, basahi tangan dengan minyak, pijat dari paha secara perlahan. Gerakan seperti memerah susu lakukan di bagian kaki kanan, kemudian dilanjutkan di bagian kaki kiri bayi. Kemudian gerakan kedua yaitu telapak kaki. Putarlah secara lembut ke arah kanan dan ke arah kiri. Kemudian pijatlah punggung telapak kaki mulai dari arah mata kaki ke arah jari-jari kaki. Kemudian gunakan ibu jari untuk memijat dengan membentuk lingkaran pada tumit bayi. Membentuk lingkaran. Lakukan sebanyak 8 kali. Kemudian jari-jari kaki. Peganglah jari-jari mungilnya satu persatu menggunakan ibu jari dan telunjuk. Kemudian secara lembut tariklah searah dengan jarinya sehingga jari-jari Anda terlepas di ujung jari-jari kaki. Lakukan sebanyak 1 kali. Kemudian lengan atas. Yang pertama,
Ambil salah satu lengan dan lakukan gerakan yang dilakukan terhadap kaki, yaitu gerakan seperti memerah susu. Jadi seperti ini ya teman-teman ya. Dilakukan secara lembut. Kemudian pegang telapak tangan, putar secara lembut ke kanan dan ke kiri. Kemudian pindah ke lengan satunya. Kemudian telapak tangan, dengan menggunakan ibu jari, pijatlah telapak tangan bayi dengan gerakan memutar. Sebanyak 8 kali. 1, 2, 3, 4, 5. Kemudian bagian dada, yaitu satukan kedua telapak tangan seperti tapak Buddha, lalu letakkan pada dada. Secara perlahan buat gerakan ke arah luar tubuh bayi sehingga telapak tangan yang terkatup secara perlahan terbuka menghadap ke bawah. Jadi seperti ini teman-teman ya. Kemudian masih pada bagian dada, letakkan salah satu telapak tangan dengan menghadap ke bawah di daerah dada bayi. Kemudian buatlah pijatan lembut ke bawahnya, ke arah pahanya. Jadi seperti ini ya. Buatlah gerakan secara bergantian sebanyak 8 kali. Kemudian gerakan di bagian punggung. Balikkan tubuh bayi secara perlahan sehingga ia tengkurap. Letakkan tangan di samping kanan dan kiri dari tulang belakang. Kemudian dengan jari-jari tangan buatlah pijatan lembut melingkar. Lakukan gerakan ini sebanyak 8 kali.